Świątynia Ngotson znajduje się na niewielkiej wyspie pośrodku jeziora Hoan Kiem, w samym centrum Hanoi. To jedno z najbardziej klimatycznych miejsc w całym mieście. Świątynia od wielu lat przyciąga zarówno turystów, jak i mieszkańców Hanoi. Już od wejścia czuć tutaj spokojniejszą atmosferę niż na zatłoczonych ulicach stolicy Wietnamu. Do świątyni prowadzi charakterystyczny czerwony most, The Hook, który stał się jednym z symboli Hanoi i bardzo często pojawia się na zdjęciach turystów. Pani weszła normalnie z ramionami, a tam idzie też Inka normalnie z ramionami. Poważnie? No, zakrywają. Co ty gadasz? A ja miałam wszystko, a dała ci takie ładne? Nie oddajemy. Za tą cenę to już nie oddajemy. Widzisz ta zobacz jak ubrana. Lấy cảnh vậy phải không? A, tej zakryli. Mi chyba nie o tą świątynię chodziło, mi chyba o tamtą świątynię chodziło. $50,000 dongów kosztuje wejście. Idź na wprost. Nie zrobisz mi tu foto? Nagram cię jak idziesz w tym szlafroku. Ty dzisiaj na kuchni jesteś, tak? Dają od 5,000 do 500,000 na modlitwy pewnie. Rybki karmią. Świątynia została poświęcona m.in. generałowi Tran Hung Dao, który według historii miał bronić Wietnamu przed najazdami mongolskimi. Miejsce to łączy w sobie elementy buddyzmu, taoizmu i konfucjonizmu. Na dół. No. Przynajmniej ładnie zadbane bonsaje. Śmieci nie ma, czysto. Chyba se grilla robią. Tu się nie idzie chyba. Tu się nie idzie, chodź. Wokół jeziora praktycznie cały czas spacerują mieszkańcy Hanoi. To miejsce związane z historią, tradycją oraz dawnymi legendami Wietnamu. Wieczorem cała ta okolica wygląda jeszcze bardziej klimatycznie. Jezioro Hoan Kiem od lat uznawane jest za jedno z najważniejszych miejsc spotkań mieszkańców Hanoi oraz jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w całym mieście. Legenda mówi, że cesarz otrzymał tutaj magiczny miecz od Złotego Żółwia, a po zakończonej wojnie oddał go z powrotem do jeziora. Świątynia mimo ogromnej popularności nadal zachowała swój dawny charakter. Łódki. A tu jaka? Patrz. Patrz, tam jest. Smok. No nie godaj, że za to było 50,000 ty za wejście tutaj. Co to już koniec? Nie mam jak zrobić zdjęcie. Kicia. Jak reaguje? Reaguje, bo macha ogonem. W środku świątyni można zobaczyć tradycyjne ołtarze, kadzidła oraz wiele historycznych elementów związanych z kulturą Wietnamu. Wieczorem wszystko wygląda tutaj jeszcze lepiej. Tu byliśmy wczoraj na spacerze, właśnie ta pagoda się fajnie świeci wieczorem. Mimo że dookoła trwa wielkie miasto, tutaj można na chwilę zwolnić.
Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie. Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję. No i co? Świątynia w samym centrum Hanoi. Przeszliśmy w 10 minut. Wejście 50 000. Warto było? Ja jeszcze żółwie idę nagrać, bo nie nagrałem tych żółwi. Stoisz tu? To miejsce, które łączy historię, religię i codzienne życie mieszkańców. Świątynia została zbudowana w XIX wieku i do dziś jest ważnym miejscem dla mieszkańców miasta. Turyści odwiedzają ją głównie dla historii, legend oraz wyjątkowych widoków na jezioro. Tu pewnie modlitwy albo życzenia kogoś. No. Pewnie życzenia. Albo modlitwy. Bo oni tak wywieszają, nie? Palą, wywieszają. Tutaj czas płynie trochę wolniej. Tu w tym idzie żółwie zobaczyć. Oczywiście nieżywe żółwie. Świątynię zdecydowanie warto odwiedzić podczas pobytu w Hanoi. To miejsce wygląda zupełnie inaczej niż reszta miasta. Wietnam bardzo często zaskakuje kontrastami. Kilka Tam jest minut jeszcze wcześniej można stać w ogromnym ruchu ulicznym pełnych skuterów i hałasu, a później znaleźć się w miejscu takim jak to, gdzie panuje cisza i spokojna atmosfera. Właśnie takie miejsca sprawiają, że Hanoi ma swój wyjątkowy klimat. To również dlatego tak wiele osób lubi wracać nad jezioro Hoan Kiem. Ostatniego żywego żółwia stąd niby wyłowili w latach 90. Także niestety już w tym jeziorze nie ma żadnego żółwia żywego. Spacer wokół jeziora Hoan Kiem i wizyta w świątyni Ngat Son to jedna z tych atrakcji, które najlepiej pokazują codzienne życie Hanoi. Obok turystów można zobaczyć mieszkańców ćwiczących, spacerujących i spędzających tutaj wolny czas. Dzięki temu miejsce wydaje się bardziej autentyczne. Przy świątyni spotkać można osoby zajmujące się tradycyjną kaligrafią. Za niewielką opłatą zapisują imiona albo krótkie sentencje ozdobnym pismem inspirowanym dawną kulturą Wietnamu. Tego typu sztuka nadal jest tutaj bardzo ceniona i dla wielu osób ma symboliczne znaczenie, związane ze szczęściem oraz pomyślnością. Dla wielu turystów to ciekawa pamiątka z podróży. Każdy ruch pędzla wykonywany jest powoli, a cały proces bardziej przypomina mały pokaz tradycyjnej sztuki niż zwykłe pisanie. Najpierw wybierany jest odpowiedni papier, później tusz, a na końcu każde pociągnięcie pędzla wykonywane jest powoli i precyzyjnie. W czasach nowoczesnych telefonów i komputerów takie tradycje nadal są tutaj mocno pielęgnowane i przyciągają uwagę zarówno mieszkańców, jak i turystów odwiedzających Hanoi. Gives me chills, a nice road it feels. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Takie miejsca najlepiej pokazują prawdziwy klimat. O, tam są te dwie dziochy, co z nimi robię zdjęcia. One też se weszły do świątyni. No i cóż, widzieliście już Hanoi z rikszy, teraz za dnia to zostaje jeszcze w nocy, co zobaczycie już w następnym odcinku. I stąd widać, jakie właśnie są te wszystkie budynki, nie? Patrz, jakie chudziutkie, a wysokie. Tak, żona musi oddać nadzienie, odzienie. No i co, tu byłaś? O, widać tą łódkę teraz, widzisz ją? Tego smoka. Ryby. Na żółkę. Cesarskie cięcie. Mówię wam, nie wyskoczy mały Wietnamczyk i powie tak, koniec imprezy. Nie wiadomo. Saying to you, there's going to be the real cold down. Pamiętacie występ tej pani? Jeżeli nie, to koniecznie go zobaczcie, klikając we wcześniejszy odcinek. Zapraszam. Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie. Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję.